Saya. Biru biru Bapak Tata, bukannya kain. Bos Arsyad, buat Bos Gana. Kalau memang melati, kalau memang melati, aduh sayang Bapak Tata jatuh di tanah. Sakit rindu, aduh sayang. Sakit rindu, apa obatnya Bapak Gana? Buat Bos Gana, Bos Arsyad. Kalau obat yang manjur, kalau obat yang manjur, aduh sayang, kalau bertemu. Masih buat Bapak Tata, Berte Mama. Bapak Nurmena, warung bingung, gedung sawah, buat Neng Ros, Nurmena. Kalau beli bis mandi Bapak Tata, kalau beli bis mandi, aduh sayang, setiap hari. Selamat malam dan selamat berjumpa dengan kami satu rombongan Lenong Betawi Sapujaya. Lenong Sapujaya yang dipimpin langsung oleh Saudara Nurjaya dengan pelindung Bapak RT Oking. Dengan alamat kami Kampung Babakan Asem Baru, Desa Babakan Asem, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Dan kami mengucapkan ribuan terima kasih buat keluarga besar Bapak Barudin Jambul beserta istri tercinta Ibu Nur Lela atau Ibu Lela yang sudi kiranya mengundang kami satu rombongan Lenong Sapujaya. Dan terima kasih buat keluarga besar Suhibul Hajat warga Kampung Babakan Asem RT 002 lingkup RW 008 Desa Babakan Asem, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Pada malam hari ini kami bersepakat dengan sutradara kami akan membawakan sebuah cerita peristiwa pohon gede. Sekali lagi pada malam hari ini kami berserta kawan-kawan akan membawakan sebuah cerita peristiwa pohon gede. Cerita ini seram, sadis, dan menyenangkan. Selamat menyaksikan dari awal sampai akhir. tidak sedih. Kalau sedang cinta ditinggal pergi. Buat Mas Arsyad, Mas Gana. Kalau biru-biru, aduh sayang. Biru-biru bukan yang baik. Buat Mas Arsyad, Mas Gana. Si Joni sebutannya Muara Gembong tempat tinggalnya. Mengingatan si Joni belasan tahun seorang menjadi jiwa penyamun, rampok, begal nih manusianya. Ah, baik ini hari. Sebelum tengok punya kawan kir uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Celana gua sampai kedodoran. Nah. Joget. Lah. Gua dikata bujang joget. Bang Udin, jogetin dah. Ayo jogetin. Iya. Ayo. Malu gue main di rumah saudara. Saudara gue orang banyak nama semua. Terima kasih dari Betawon. Apa? Betawi Lawon. Nah, tuh. Joget lagi, joget lagi. Dan gue ribet sama celana. Celana bini gue. Kata gue ukurannya M. Ukuran triple X. Aduh. Kain ordeng mentaknya mah. Jahil pakai merosot lagi. Dulu, pakai dulu. Males amat sih ini tuh. Nggak kelihatan. Aduh. Main di rumah saudara gue jangan bikin malu. Banyak orang kenal sama gue. Ada Bang Doyok, Cing Basir, Bos Mehmet belum, yang punya PT. Masih yang gak hancur di sini loh. Ah baik, sebelum sampar pandai kawannya ke rumah si Bengkok. Baik nih hari, gedebar bumi apa jadinya? Buset. Lah, lu pada ngomong. Tabuh, tabuh. Apa begini doang? Tabuh. Mantuan keromong gue diem semua panjang. Tabuh, suling. Gesek. Ya lu gue kesana sini. Trompet. Trompet. Trompet, trompet. Trompet. Ah, suling. Suling. Ini gue kemana nih? Genang Bang Udin. Udah kecerek. Semuanya. Tadi temen enak tuh. Yang awalan. Jali-jali. Lah, ini dipukulin. Iya kalau gua gebrak pukulin. Awas ya kalau kagak. Kalau saya ngegebrak, pukulin. Baik. Nih, Gambang, Romong, oke? Siap. Baik nih hari. Ukir pejabat apa jadinya? Hop. Lah lu mah kesel kali sama gua. Lah gua kayak maling ayam digebukin. Tadi ngomongnya kalau lu mencak, pukulin. Iya maksudnya bukan dipukulin guanya. Lah ada 10 panggung ringsek gua. Oh, kalau lu jago mencak, digosok. Iya, kalau jago mencak nih, Ya. tabuin. Nah lu ngegosok ya. Oke. Baik nih hari, kir penjabat apa jadinya? Hom. Lah kagak bener juga. Gue baru ngurut dong di Warenceng. Mana ngurut mah pegoh lagi sekarang mau mahal. Hei Jadin. Jadin. Kalau gua gebrak barengin. Ya. Baik nih hari. Uji pendapat apa jadinya. Hom. Ampe karet gua. Hampir-hampir kesewan. Enggak maksudnya dibarengin tuh kayak tadi yang awal. Enak. Satu-satu. Satu-satu. Dari trompet, gambang, suling. Maya-maya muyu. Buceit. Ih coli ya emang ku cowok apapun. Satu-satu. Iya. Veronica kah yang mana kah? Veronica aku suka. Ayo, satu-satu. Baik nari, uji pendapat apa jadi? Hom. Hai. Masih belum lah. Wah, hai. Wah, hai. Nasi goreng, hai. Ayah. Lah gua kayak di Cina kematian, Din. Jangan begitu. Jadiin ayo, jali. Baik nari. Suruh banyak mal pacar, gua pakai. Punya pendapat apa jadi? Hop. Capek. Baik nari, tunggu siapa yang bakal sampai. Benahin dulu ah. Bang. Bang. Keluar, Bang. Ntar bapaknya ada bapaknya di belakang. Gue suruh sekolah marendan manjak. Siapa lu? Siapa lu? Saya kawan abang. Yang siapa namanya? Si Joni. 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 Buset, dulu pelan-pelan. Mulut lu bau kentut. Joni. Iya. Buset. Jadi tuan lu sama gua. Saya sampai bang. Sampai lu. Sampai. Sampainya lu di rumah tangga gua bentangin, apa maksud dan tujuan lu? Oh, jadi abang pengen saya bentangin? Betul. Bang, kita boleh dikatakan celana hitam, baju hitam nyelendo. Betul. Simpang tiga perapatan kita punya perbuatan. Oh, udah pasti. Masalah kita rampok. Nah. Masalah ngebegal. Itu udah kerjaan kita. Kerjaan kita. Tapi begini. Ya. Gua sebagai yang tua, gua tidak bisa memutuskan. Lidah gua keteliko. Gua tidak bisa memutuskan. Ya. Memutuskan. Nah, memutuskan. Karena ada yang lebih tua. Masih ada yang lebih tua. Masih ada yang lebih tua. Jadi begini, ya. Kalau kata dia B, B, kalau kata dia A, A. Kalau kata dia putih, putih, kalau kata dia hitam, hitam. Ih, nggak mau gue mau hitam. Nggak mau. Comberan, tolol. Tidak ada. Udah sekarang begini. Bagaimana? Lu nggak boleh lama di rumah tangga gue. Ayo kita berangkat. Ayo kita berangkat. Ayo berangkat. Kenapa lu ngeliatin gua? Remjada. Men. Bang. Sehat lo. Ketemu di mana Remjada? Iya. Anak ayam nyemplung ke jurang. Mati. Mati. Mati dah. Mati, mati. Mati. Jadi Din, anak ayam nyemplung ke jurang mampus. Kalau anak ayam jatuh ke jurang mati. Kalau anak cokek. Kalau anak cokek mau bunting dulu ah. Ya elah. Noncang ya jangan suka main cokek. Jangan. Masih kecil. Masih kecil. Iya nggak gampang temen dicokek lagi. Mantu kita itu mantu. Oh mantu. Remjiada. Iya. Tung, petong, ambil peluru 12 kantong. Berani maju, gua potong bangkainya biar orang babakan asam yang potong. Jagoan gua Din. Remjada. Jagonan. Jagoan. Kirain jagonan. Jagonan, Remjada nih anak. Sial. Bingung malam ini bongkar menjadi seorang jagoan nggak sendiri, Din. Bingung mah megangin tiang, Pak. Ih, apa yang dipegang orang di hutan menghadap tiang. Ada pohon asam, pohon pete, Remjada. Memang kalau dikatakan jagoan punya duit udah nggak ada jago tanding. Aduh, iya. Punya duit, Din. Iya. Cuman kalau lagi ngeblangsak remek gua makan terus, Din. Apa yang mencret gua, Din, Remjada gara-gara remek. Sial. Baik nih hari. Sebelum berunding gua punya bini. Ah, mau periksa pendapat bagaimana jadi. Sedang diturut, sedang disayang manis. Sedang diturut, sedang disayang. kembangnya, Din. Bila mana ketemu setimpal, gua kasih akarnya. Kemjada. Malo! Ya bang, kita lagi ngunder. Mana Malo? Lagi ngunder bang. Lagi ngunder? Iya, ada kangkung yang udah pada patah. Oh, jangan bikin malu gua. Namanya gebini jago. Atau jagoan bininya ngunder kangkung. Atau malu gua. Atau ngasih duit 5.000, suruh habisin 2 minggu. Kira-kira. Maksud gua kalau lu gua kasih goceng ukuran sebulan. Bagaimana duit goceng sebulan? Beras 1 karung. Iya. Lu beli di agen. Minyaknya sedrigen. Itu 5.000 bang. Lu bayar 2.000. 2.000 gimana sih 2.000? Kalau nggak dikasih lu bilang gua waduh pakin warungnya Remjada. Nggak oye, nggak oye. Kenapa? Orang duit 100.000 sekarang mah kayak 1.000. Oh, jadi apa-apa mahal. Mahal. Jangan bikin malu gua. Bagaimana abang bikin malu? Abang makan kalau dikasihkan asin ngomel. Pendara abang mah ada di atas puncer tinggi. Emang bener. Gua nggak boleh salah sedikit. Atuh. Darah gua darah atas apalagi dimula-mulain. Kopi dikasih kopi kapal keruk kagak mau. Kapal tenggelam kagak mau. Atau enakan kopi mobil tanah. Tai luwak kagak mau. Pengen tahu mobil tanah kelindas mampus. Remjia. Kopi ditanya dimanisin apa dipahitin. Ini ngomong-ngomong masak kemalu. Hah? Masak. Ngopi. Mau ngopi loh. Masak air dulu. Iya udah di luar aja gua masak airnya. Oh. Jadi. Atau orang mah bang, atau bini jago di. Ntar kalau ada yang abang kan nggak ada nih. Kalau ada penjahat, ada penjahat kan saya bisa ntar ngadu. Ini ngomong-ngomong nih bini gua wailah. Kenapa? Pantatnya ya Bapak Bang Heno. Iya. Penabang enak empuk tiap kalau hari. Kalau kata ayam mah ayam boiler. Tuh di mana tuh? Tuh dibagi duit tuh. Alhamdulillah. Laila pakai sebungkus segala. Dari kawan saya. Alhamdulillah. Saudara saya ya Abi. Oh, itu Abi. Alhamdulillah wa syukurillah. Atau cuma rokoknya dong, duitnya mana buat beli sayur asem? Ntar. Pulangnya ditambahin. Udah, saya aja ya. Mau nyeduh kopi ya? Lu kopi. Iya. Rada enakan kopinya. Ntar bang saya ada yang ngasih duit orang babakan asem. Lu tenang. Bapak ganda masih ada. Hey. Bapak Arsad. Oh, indah sekali. Hai duduk di tepi pantai. Sambil ku kenakan si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya. RT Mamat gagah sekali, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi, Mandor Arnold ayah kesini, Mandor Arnold. Watang punya wilayah Kebon. Hey. Oh, indah sekali. Karena kita kesini sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia aku kagumi, kan ku ingat jasa-jasamu. Hebat, Pak RT, Bu RT, makasih. Buat Bang Araf, buat Pak Gana. Oh, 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 indah sekali duduk di tepi pantai, sambil ku kenakan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng. Dengan oh sayang Bagana, Pak Arsat kira sekali Arsat, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Iya aku kagumi, Pak Arsat ku ingat selalu. Terima kasih buat Pak Gana. Oh, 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 indah sekali duduk di tepi pantai, sambil ku kenakan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng, lengkap dengan baretnya, sungguh indah sekali, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Yang ku kagumi dan ku ingat jasamu. Bang, ya Allah Bang, suara saya jadi serak. Waduh malu. Mana kita besok main di Bambu Raya Bang. Oh. Namanya bola. Itu dikasih sama siapa? Dikasih sama Bapak Gana, sama Bapak Ibu RT. Ucapin banyak-banyak terima kasih. Terima kasih, alhamdulillah wa syukurillah, kalau ada tambahin lagi lah. Itu duit buat beli beras. Iya Bang, alhamdulillah. Bukan buat bayar yayasan. Kagak punya utang yayasan Bang, kita mah enggak. Bang, kayaknya mah baunya bau tetamu ini Bang. Gua mau masuk. Iya, ntar. Apabila kalau ada tamu lu hadepin. Iya udah Bang. Bini jagoan nggak boleh lemek. Iya udah tenang, halus. Pokoknya mah dia kalau mau ngadu sama saya, mau di panggung, mau di kolong, mau di kebun, ayo gua mah. Mau yang atas, yang bawah gua kasih gua mah. Waduh, agak ada yang cakep pisan ya. Alhamdulillah badan masih sehat, kantong abang lu. Pak. Kanker iya. Sampai. Ntar lu ya, ntar lu mulai dah. Ayo si Dadang tuh di belakang udah mau. Pak, oi. Ini saya dari iya. Tugas MBK. Katanya mau bayar Senenan. Ji, kagak punya utang. Lah. Tuh kan gak punya kan? Iya, gak punya gua mah. Coba lu ngomong bener. Yuk, lu mau kemana? Lu mau kemana? Tanya. Bininya abang bongkar. Butut iya. Betul. Ada. Iya itu kenapa ngomongnya begini? Nangin gitu. Kena angin. Minggir lu. Pok. Oi, Bang Bongkar ada? Ada. Coba tolong dipanggal. Panggal yang pakai dicelintir. Dipanggal. Panggil. Ini loh. Kenapa Ini harus dipanggil. Harus panggil. Nah kesibat kali main di sini. Biasa main di sono. Harus dipanggil. Panggil kemana gua? Kemana gua? Kemana gua? Kemana gua? Kemana gua? Ya lu mah. Gua hey. Saya mau ada urusan sama abang. Ya ntar gua panggilin ya. Ya tolong dipanggilin. Kok. Lu nang diem dulu ya. Iya saya nang diem. Nang diem situ ya. Ntar gua lihat dulu ya ke dalam. Udah keluar. Ah, belum. Panggil kemana? Ya, keluar sini. Ya udah. Panggil. Bang, bang, suruh kemasukan. Kok? Bang. lo. Lagi pakai ngadu-ngadu. Hei! Enak gua nggak? Emang dari pagi belum kencing, tadi makan jengkol di rumah itu yang pegang kodok-kodok gua mati. Ya, mati dah lu. Bang, kumisnya copot, Bang. Bang, kumisnya copot. Kumisnya copot. Hei, kumisnya copot. Lu ngelawan suami gua. Lu nggak usah ngelawan suami gua juga bisa. Waduh. Lu jangan berani masuk nih, bini juara nih, kenalin. Oh, bini jawara? Iyalah. Belum nih lu ngelawan gua, tolol. Tolol, ayo ngadu sama gua. Ayo sini. Ayo, lawan gua. Lu mau di atas panggung apa di kolong? Apa di sana di kebon? Ayo. Ya, ngadu dulu sama gua. Hah? Gua taruh, gua pasang kebo-kebo dulu. Kuda kakinya berapa? Kuda kakinya 4. Kebo? 8. Pakai protes. Kebo-kebo gua mah, gak pakai anjing. Lawan. Ini lu pegang ini mic gua. Bus. Gua ya, jorok banget. Paling males gua kalau lawan SMP. Ayo, lawan. Ya, emang gua jangan pakai musik. Ayo, pakai musik gua kedikit tukang musik. Oh, kering. Kepengang gua nih. Iya. Putar dulu. Ayo. Ngadu. Suruh. Jangan ngelatih kemari. Itu gua selaro. Op, hai. Banyak anak kecil di bawah sumur, Po. Malo, mari. Apa, Bang? Enak dia wangi. Lu ngapa digitin diem aja? Lu kenapa yang kayak di pondok jagung? Dikit-dikit main teken aja. Ye, Bang, pakai akal ngadu mah. Atuh pakai akal atau gua cemburu rem jadat weh. Setan. Udah tua masih cemburu aja, Bang. Atuh kagak ngeliat laki diteken. Lihat laki diteken. Rem Abang pengen ditekan sama saya, Bang. Yang begini nih. Tut, tut. Gila. Pan tiap hari abang dientut-entut. Kan sama saya dientut-entut mulu. Yang begini. Iya, tut, tut, tut. Itu mah namanya dinjot. Lain namanya lain. Lain. Kau ditekan bagaimana? Tekan begini, babangnya tidur. Oh, gua tidur. Tidur. Jangan kesanggup. Bang. Ada usaha nih ini. Bang. Hey. Assalamualaikum. Waduh. Atau gua mau keturunan Ustad. Oh. Iya. Ustad Keder berarti lo. Ya, salam. Halo. Aduh, emang teman-teman. Wait. Oh, malu. Iya, ini. Ya ilah. Op. Op. Ya ilah, gua mah orang ngehormatin. Dikit lagi serangan jantung gua nih. Iya, di sini. Aduh. Mau ngopi nggak? Susu mau susu. Udah habis. Laki saya mah biar mati lah. Udah habis. Itu bininya abang. Alhamdulillah. Dari Abi. Birobil alamin Abi, biar Iya. berkah selalu. Oh, kebagian. Emang udah rata. Tadinya mau ke gue semua, kata gue jangan bagi-bagi. Ya ilah pakai begono. Pimpinan ya ini ya. Hei, ucapin banyak-banyak terima kasih. Alhamdulillah. Semoga sehat panjang umur. Mudah-mudahan yang nyawer barusan, gocap tahun depan bisa umroh. Nah, Amin. Kalau nyawernya cepet kita doain biar naik haji. Nah. Amin. Maka sebab itu bapak-bapak, ibu-ibu kalau mau naik haji ayo kita nyawer. Nah, itu mah minta namanya. Lah saya mah ngedoain. Doa mah pok kagak dari ustadz, kagak dari ulama, dari orang kagak bener juga nyampe. Butut itu. Op. Ini gara-gara begini gua, aduh, ambien gua nih. Ditumbukin aja. Buset. Bang, udah bang, masukin. Kandangin bang. Mana gua kemana? Gua kemana? Emang dasarnya nemunya di tukang kopi. Wah, Ya, Lihat lelaki nangkel jangan aja. pakai buka kartu ngapa bang? Halo. Ayo. Ayo, putus nih. Nanti gua dibacok mati. Hai. Nggak berani dia ngebacok ini mah orang enakan dia. Masalahnya kalau gua bacok 17 jahitan jadi gak enak rasanya. Remji ada. Malo. Udah bang. Udah masuk. Saya mah mau ke dalam ya. Udah tuh temenin itu apa? Layanin dia tetap abang. Iya, anak buah gua. Masuk kok. Ini urusan orang laki-laki. Siapa nama lu? Saya si Bengkok. Bengkok. Iya. Yang mana? Oh siapa? Si lu? Oh, si Joni antara si Bengkok. Iya. Memang kita menjadi seorang jagoan. Betul. Bukan lantaran di darat. Bukan. Di air juga bakal kita jadi anjing air. Jadi ini dia anjing air mah. Mana dia? Enggak. Jadi anjing air nggak mau? Nggak mau saya mah. Jadi penggarangan aja nih. Jadi begini, Bengkok. Iya. Memang kita sudah lama tidak mencari uang. Betul. Simpang perapatan kita punya perbuatan. Betul. Di mana manusia sekelebat lewat. Itu bang yang tadi saya mau jelasin. Datangnya si Joni ke rumah tangga saya. Tadi dia mau ngomong seperti itu. Masalah uang dia kagak ada. Masalah rokok apalagi. Nah, butut. Atau pelan-pelan gue sakit bang gak ada yang bayar pagi lo tolong. Mana bayar udah impas nih Lenong. Kata gue jangan dilunasin pikiran gue. Pimpinan Ramji ada. Jai, baik. Oh si Jai lagi. Bengkok. Apa? Si Bengkok. Bodo amat pimpinan gak. Si Bengkok. Bengkok. Saya. Udah gua tahu malam ini ke rumah tangga gua. Iya, udah pasti kering di bentengan saya. Berak aja udah gak ada airnya loh. Kagak ada. Kering. Kering semua. Jember amat. Tolol amat nih anak ini. Ngomongin berak. Mendingan lu ngepet. Lah, nih ngepet mah dia. Nih, kata gua kalau ngepet. Ya ilah. Anak kesambat kali dia. Udah lu jangan lama. Iya. Kita berangkat cari uang. Sekarang. Ayo berangkat. Ayo kita berangkat Joni. Iya. Ayo. Baik. Ah, baik nih hari dampingin anak-anak bagaimana kerjanya. Sarbini sebutannya, Serang Banten tempat tinggalnya. Mengingat Sarbini bekerja menjadi seorang keamanan, boleh dikatakan berat-berat enteng-enteng berat. Beratnya menerima tamu yang nggak diundang, entengnya menerima gaji tiap bulan. Hah. Sarbini bekerja berdua sama kawan. Baik ini hari, sebelum tengok pekerjaannya, kir pendapat apa jadinya. yang kurang. Tengok dia punya pekerjaan. Ya, Ramdhani sebutannya asli Serang Banten tempat tinggal. Mengingat si Ramdhani 18 tahun menjadi seorang keamanan di rumah janda kaya. Ini hari menjadi seorang keamanan bukan sendiri melainkan berdua dengan Bang Centeng. Ah, baik ini hari. Sebelum dia tengok dia punya pekerjaan kirpen dapat bagaimana mungkin. Cukup pengingatan si Ramdhani nggak ada yang kurang suatu apa. Baik ini ya. Sebelum dia tengok dia punya kerjaan, tunggu siapa yang sampai. Kiranya sampai di rumah kawan. Sebelum ketok pintu, salam terlebih dahulu. Ya, siapa? Keluar! Siapa? Kira-kira sama kawan pakai tabutin golok. Waduh. Bang. Siapa? Sarbini, Bang, kawan abang. Sarbini Butut, kawan gua. Butut. Emang lagi gua rep-rep. Arab-Arab. Itu yang kayak orang-orang. Arab-Arab. Oh, udah ganti. Udah diganti 2026. Sehat lu, sehat. Alhamdulillah sehat abang. Alhamdulillah, awak mah sehat. Kantong yang nggak sehat. Seri, Iya. seri, nggak mati nggak. Seri sama kita. Untung nggak corona lagi 4 tahun. Kalau corona lagi gua bingung. Ah ini begini, Genteng. Iya. Emang kedatangan lu lagi gua arep-arep. Betul. Lu nggak usah lama di rumah tangga gua. Tuh. Paranin. Tuh saudara lu. Tuh saudara gua ini. Ucapin tuh, ucapin. Alhamdulillah. Main di rumah keluarga mah. Di rumah saudara tuh. Iya, kantongin, kantongin. Baru satu orang. Itu satu orang. Alhamdulillah. Ada lagi? Alhamdulillah buat Bang Doyo. Nah, doain. Memet. Iya, iya. Alhamdulillah kalau ada mah tambahin lah. Iya, minta itu. Kantongin. Takut penyanyi ngeliat dipinta. Ini begini, Centeng. Iya. Emang kedatangan lu lagi gua tunggu-tunggu. Betul. Mengingat kita bekerja di rumah janda kaya. Ini kita cuti izin seminggu, sebulan kita belum nyampe. Betul. Lu nggak usah lama di rumah tangga gua. Ayo kita tengok kita punya kerjaan. Kapan hari, Pak? Sekarang. Gerak-gerak. Siapa? Ada lu. Bang, itu gigi nongol bang. Sang kodok, sang kodok, kenapa, Sang tonggar Mike salah itu mah pukulan goong. Salah. Gue minta mic ditiup. Ada apa, Mak? Buset, gila kali mah. Gue dipanggil emak, lu lihat lah. Saya kirain lelaki. Lah bener kata lu. Sekalian perempuan. Beh. Hah? Apa? Monyet siapa terlepas ini? Manyat, monyet, manyat, monyet. Ini banyak teman gue, Dur. Banyak. Ada Om Pejet, Der. Oh, Om Pejet. Yang punya Betawi Cengklong, Der. Oh. Banyak teman gua, Der. Keder kali. Tadi ada Om Bodak, Der. Ngerti nggak lo bahasa brother? Itu der apa? Brother teman gue. Gaul lo. Oh, brother yang iya, buat nginin bumbu. Yang dua make kudungan emping. Iya. Sama coko cecek kelat. Cecek coklat. Itu tusi putih susu katanya apa? Hah? Usi susu. Iya itu dia. Itu fans gue dari Tonggar Lobster. Oh, Tonggar Lobster. Iya. Halo guys. Jangan lupa di tap-tap guys. Jangan lupa ya, giginya dicolok-colok. Buset. Tapi gigi gue celurit. Ada Om PJ tadi, ada Baba Gana, perasaan gua Baba Manta. Ada di depan. Iya. Banyak teman gua, Der. Banyak teman lu mah. Banyak. Tadi gua lihat di depannya teman lu banyak, di belakang banyak. Yang mana? Itu yang di tempat sampah lagi ngeruyuk aja. Buset kuyuk bego. Ini abang mau kemana ini? Der, mau kemana Der? Lagi ngitungin tuh. Brother gua tuh. Tuan rumah juga saudara gua, Der. Bapak Barudin. Bapak Barudin. Barudin apa sih nama poyokannya, Jaya? Oh, Barudin apa namanya ya? Iya, Bang Jambol. Dia mah anaknya sunat. Disunatin. Disunatin. Namanya udah sah menjadi seorang muslim. Nanggap lenong sama nanggap organ. Buset, sohor. Sohor. Belak sono teman kita, sahabat musik. Iya, di dalam. Iya, ada si Bolong. Iya. Yang orang ganteng. Wah, tuh bukan ganteng-ganteng lagi. Oh, set, udah paling ganteng di sini dia mah. Ini ngomong-ngomong lu siapa namanya? Kalau lu pengen tahu nama gua? Iya. Ariel. Hah? Ariel. Lukman. Buset, Ariel. Lukman. Ariel, Ariel kayak begini amat, jibrek amat. Oh. Ril. Hah? Ril. Ya. Udah kecepirit. Buset. Bengok bego. Gue lagi lagak, legek, belah sono tukang kopi, banyak orang tua gua tuh. Ah, iya. Belah sono tukang kopi. Belah sono tukang kopi. Belah sini tukang uli. Belah tukang uli. Lu mah jangan makan uli. Emang apa? Kapiran bejijet gigi lu. Nyangkut ya. Gua mau nyanyi, lu bisa nggak? Hah? Lu bisa nggak lu lagu-lagu Betawi Koteh? Emang lu bisa nyanyi? Wah, gua jangan ditanya. Wah, sesuai dengan momennya kita bawain. Lagu. Buset, bukan bego. Lu Jakarta kota gue itu mah bego. Itu Persija. Persija, segaul ente. Ah, itu gue. Bisa pengantin sunat. Ah, gue belum disunat. Buset, bukan masalah lagu bego. Ah, lagu yang bego kayak bagaimana? Gue belum denger. Iya. Maksudnya gue minta lagu, Udin. Minta lagu sama? Sama lu. Terus gue ngapain? Lah iya, kalau gue minta lagu lu ngapain ya? Gue bingung. Nggak, maksud gue yang nyanyi, lu yang gendangin gitu. Oh, gue yang gandang. Gendang. Iya, lu ngapain? Nyanyi. Lu nyanyi? Iya. Yang gendang siapa? Lu. Gua? Iya. Lu ngapain? Iya. Rasanya gua dia itu. Bukan gua lu. Terus gua. Iya, gua. Iya, gua. Gua ini. Iya. Kamu. Oh, aku. Iya. Aku kenapa? Iya, aku juga sampai aku direbut. Bukan aku lu, aku. Aku. Iya, aku dia juga. Ganti dah. Oh, kamu kunyuk. Buset. Bisa lo. Banyak orang tua gue tuh di tukang Tukang kopi. JM. EA lo. JM. Orang gila lo. Ayo. Buat lagunya buat pengantin siapa sih namanya tuh si Anu tadi? Apa? Apa kali namanya? Iya, tentong siapa tadi? Undangan mana sih? Iya, buat si Leon nih lagunya nih, ya, pengantin. Buat entong Neon. Lah iya. Nih, orang sini belum denger ya. Selamat pengantin sunat, hati-hati mesti dirawat, lekas gede biar tua, jangan dulu lompat-lompat, sebelum sunat diarak-arak, naik kuda keliling kampung, habis sunat makan bekakak, udah baik makan kangkung cici, manggil kembang si kaki ngerem, gampang habis puter pelem, nyanyi bingung matinya merem, goyang pinggul siang malam, lem lem yang sunat nat hatinya girang, teman. Habis sunat jangan telanjang, ntar digigit semut rang-rang. Adek-adek yang sunat biar lekas sembuh. Masya Allah bang, makasih ya biar berkah ya. Allah Akbar ya. Selamat pengantin sunat, hati-hati mesti dirawat, lekas gede biar kuat, jangan dulu lompat-lompat, sebelum sunat diarak-arak, naik kuda keliling kampung, habis sunat makan bekakak, udah baik makan kampung, manggil gambang si daging ngerem, gambang habis puter pelem, nyanyi matinya merem, goyang pinggul siang malam, lem lem yang sunat nat hatinya girang, biar kate ada yang hilang, habis sunat jangan telanjang, ntar digigit semut rang-rang. Buat Bapak Gana. Buat tuan rumah, buat yang dihitan, selamat pengantin sunat, hati-hati mesti dirawat, biar kuat. Dulu lompat-lompat sebelum sunat diarak-arak, naik kuda keliling kampung, habis sunat makan bekakak, udah baik makan kangkung. Manggil gambang si daging gerem, goyang malam yang ngiping matanya merem, goyang pinggul siang malam lem lem, yang gunat nat hatinya girang, biar kate ada yang hilang. Habis sunat jangan telanjang, entar digigit semut rang-rang. Habis sunat jangan telanjang, entar digigit semut rang-rang. Habis sunat jangan telanjang, entar digigit semut rang-rang. Terus. Sunat jangan telanjang, entar digigit semut rang-rang. Habis sunat jangan telanjang, entar digigit semut rang. Ngapain itu, ngapain? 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 Apa itu? Dari siapa? Abang gua. Mana abang? Darah gua. Ngaku-ngaku saudara. Temen gua anak metal, bro. Tadi ngapain tadi? Nyanyi dong. Nyanyi-nyanyi. Emang lu di sini suruh nyanyi? Hah? Emang di sini suruh nyanyi? Enggak. Terus ngapain nyanyi-nyanyi? Hiburan dong. Hiburan-hiburan. Udah beres belum kerjaan? Bangku beres. Bangku beres. Kursi beres. Kursi beres. Kasur beres. Kasur beres diberesin itu. Jual. Ih, dijual. Atap latat plotot. Min. GM nih. Nyala. Menyala bosku. Apa tuh menyala? Yeah, ngegaul nih kaya-kaya juga. Menyala bosku. Orang gila GM mulu. Lu pengen tahu GM apa? Apa? DM. Wah. Ini ngomong-ngomong anak gua kemana yang satu nih? Lu tahu. Lu tahu. Nanya misalnya tuh abang gua tuh boleh ngebagi 50.000 biar berkah panjang umur, banyak rezekinya, sehat badannya. Hidup DM. Ini tuan rumah belum ngasih nih. Udah nih ngomong-ngomong anak panggil coba. Yang mana? Anak saya satu-satunya. Yang mana? Yang mana? Buset, yang mana? Yang masih semek. Yang masih semek. Semak apa ya? Apaan? Yang masih sekolah gitu. Iya. SMA. Semak. Saya panggil Bu ya. Mata mah pelatat, pelotot, gigi udah keluar semua. Aduh. Kicau mania, kicau mania. Kicau. Ini lagi nih genit nih. Ternyata berasa juga. Hei, hah? Agis. Mau aneh gendong sama segigi. Buset. Gak tahu itu gendong-gendong dede aja itu. Gagak gigi aja. Lalu siapa? Ini yang disebut gingsul. Ih, masa gingsul keluar semua? Gingsulnya berjamaah ini mah. Gigi berjamaah. Anak ibu ternyata. Nah, iya anak saya. Untuk menjadi enak juga. Gila, tahu aja kalau memang itu mah. Udah nih ngomong-ngomong Pak Centeng kemana? Lah, centeng ibu, mandar-mandar ini nanyain saya. Kalau saya penugasnya pembokat. Atau justru pembokat yang tahu? Tahu bahasa Inggrisnya, membantu? Enggak. Office boy. Office boy. Oh iya, cleaning service. Emang apa? Oh, cleaning service. Iya. Dadah duduk aja. Aduh. Aduh. Lam. Buset. Nun, wow, lam alif amdaya. Islam orangnya mah tahu. Iyalah Islam. KTP. Hah? Buset, anjing ada yang tonggar. Lah iya, saya juga baru ngeliat. Hah? Anjing tonggar. Anjing doli bego. Anjing doli. Oh, siapa sih dia noh? Kampung Coba kampung. suruh kemasukan. Masuk. Oh, suruh masuk. Eh! Brother. Buset. Welcome. Ah, kenapa? Welcome, welcome. Hah? Siapa? Wah. Tahayul. Ada. Buset. Tengdor. Oh, Jogja. Mana aja? Ayo. Buset. Salah. Ini nggak pembantu, nggak centeng, samanya ini. Ade. Lu lagi dedek. Dedek, dedek, duduk. Iya, Betawi kote diganti. Oh iya, oh iya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh, centeng. Wah, kira capek. Alhamdulillah. Dali, ini centeng dua-duanya duda. Buset. Dua Jangan centeng, buka-buka. tambah lagi satu tukang suling. Makanya kalau Duda. kumpulin duda yuk. Iya, ayo. Ini anak saking majikan, kalau enggak gua jual sama gua. Jual apa ya udah. Persanjana saya. Buka-buka kartu. Ya tahu. Atau emang duda tah? Siapa? Duda, Ini dia. dua-duanya? Enggak, saya mah. Oh enggak. Dadu dia mah bukannya duda. Ini ngomong-ngomong kemana dari mana? Ini begini majikan. Iya. Sebelumnya saya minta maaf atas keterlambatan saya sama Bang Centeng datang ke sini. Enggak saya maafin. Iya. Dikarenakan di rumah lagi banyak kondangan. Kondangan-kondangan alasan. Di tiap minggu. Ngelancong janda pasti. Iya, janda mana? Kan duda pasti ngelancong ke janda. Udah apa kartu jadi buka-buka. Ih, ya anak. Udah mulai jadi duda. Iya, mana dudanya ada bertiga. Mana? 1, 2, 3. Buset dia mau udah kawin oh. Udah kawin sama siapa? Mau. Nih, dia juga calon nih, calon. Calon. Apa lo? Najis begini gua mau. Gua Atau nambah dia atuk bininya. Ini nyonya selama saya tinggal nggak ada yang kehilangan. Alhamdulillah nggak ada. Alhamdulillah. kalau Kan saya melihara anjing gigi. Mana dia? Ini. Anjing. Anjing gigi saya punya melihara. Buset. Bener itu ya. Ariel kata anjing. Iya, dong DM. Kelowak yang ada kunyuk. Sini. Apa? Kalau pakai topi diangkat dulu dong. Mana? Ini. Ai. Bibir bego. Buset nih. Udah gue kata topi. Iya, Nya. Ini ngomong-ngomong, centeng mau ngopi nggak? Ngopi. Nah. Iya. Boleh ngopi mah. Emang dari rumah kebetulan saya belum ngopi. Iya, kasih kopi Indoor Karpe. Iya. Maunya kopi apa? Kapal selam, kapal terbang, kapal kelelep? Yang enak mah kopi Cinghun. Hah? Apa kinhun? Cinghun tak apa itu? Apa kinhun? Apa itu? Cingon bego. Kopi bubuk. Iya, kopi Cingon. Coba diseduhin. Mau diseduhin kopi? Udah mau. Emang mau juga? Udah mau enak yuk kopi Cinghun. Kinhun. Kopi Cinghun. Ah, Kopi baru mendingan. Kopi apa? Kopi apa, Bang? Kopi cabul monyet. Kopi Emang cebol ada? monyet. Kasih si Doli itu mah. Iya. Buset abang gua, Bang, sehat. Ya. Buset, Mana dia? Tadi beli gorengan. Ai. Oh iya namanya kenal. Tadi beli rokok, sekarang belum ini, Bang. Aduh, Iya. ngebayain. Tuan rumah mana ini tuan rumah? Ada, tenang lagi Tenang nukerin. aja lah. Hah? Tuan rumah ntar TF. Mas, Oh, TF. iya, sekarang mau zaman TF. Dana, dana, dana. TF, TF. Dana, dana, dana gitu. Anuan Kiris. Hah? Kris. Oh, keris. Iya, Aduh, zaman ngerti sekarang mah. keris orang. Udah, ngapain buruan gua saya udah ngantuk banget ini. Lama amat ini kopi mana? Lagu apa? Ini baru kopi nih. Bapak Kana, Bapak RW, RW. Bapak Tata, tuan rumah. Bang gua tuh. Apa dari mana? Habis kondangan. Apa boleh numpang bertanya? Nggak boleh ah. Eso dikiranya seiring jalan bersama. Kok abang runya apa kiri Enak ya kan? Abang gua no. Bang ya. jadi nyerunya makan negor sembarangan. Apa kembangnya jatuh? Jangan mau. Biar Samperin. Kembang jono ditane, sayang kene. Abang gua tuh. Abang nganter ke rumah. Iya ini buset malam. Bapak Tata yang jadi gondok. Nah. Ayo Bapak Tata. Tarik Bang. Bapak Tata. Bapak Tata. Apa dari mana? Dari kondangan. Apa boleh numpang bertanya? Bodoh amat. Asal dikiranya Bapak Tata. seiring jalan bersama. Apa sih Bang? Abang Runya, apa kira yang didemen? Jadi nyerunya, makan negor sembarangan. Apa kembangnya jatuh? Biar abang pungutin. Asik. Pok tampangnya butuh. Abang biar. Kembang Oh iya, masa Allah sehat Pak ya. sayang gak kene balap. Abang nganter ke rumah. Babe RW yang jadi. RW. Bapak RW. Bapak Gana. Bos Leo. Bos Leo. Apa dari mana? Apa boleh numpang bertanya? Nggak boleh. Aso dikiranya Leo. seiring jalan bersama. Oh Ima, asal biar jatuh. Abang Runya, apa kira aye demen? Jadi nyerunya Oh Ima biar berangkat umroh ya. sembarangan. Apa kembangnya jatuh? Bapak Rudi. Biar abang pungutin. Empok tampangnya botoh. Bapak Rudin. Abang yang Ayo, Bapak anterin. Kembang jatuh di tanah. Oh Ima, Sayang gak kene belum. Abang nganter ke rumah. Babe aye yang jadi gondong. itu lagi. Bang Leo. Mana Bang Leo? Bang Rudi. Oh, Iya. Gurih juga ini kopi. Bagi. Mantap. Gurih. Oh, gurih. Sama ibu saya ditanya. Ini namanya kopi Doli Duduk. Buset, gajah kali sama gua. Ini bukannya kopi cap gigi, bukan? Buset. Kopi cap gigi. Iya. Endon melowak lu. Udah centeng. Iya. Ini ngomong-ngomong, saya mau ke pasar. Oh, mau ke pasar. Bahan Ini belanja udah habis. anak saya nih, dalemannya pengen ganti daleman. Wow. Pengen mau belanja. Buset, daleman lagi. Di sempak menyala. Ini sempak menyala. Jangan. Emang ada sempak menyala, Doli? Neng yang ada siletnya aja, Neng. Ada siletnya. Kapan Udah, ayo. waktunya? Hah? Kapan waktu? ke Ayo pasar? sekarang ayo. Ayo saya iringin dari belakang. Ayo. Ayo. Neng, ini tugas kita. Siap. Awal majikan ke pasar. Betul. Lu jangan sampai lengah. Siap. Ayo, kita iringin. Oke, berat. Ayo. Ayo. Hei, anak-anak. Ayo. Berangkat kita mencari uang. Dipanggil Doli nggak nengok, Gigi nengok. Tadi siapa ya? Ada apanya? Ah, cepot. Copet. Cepot. Nah, ini begini. Ya. Dikarenakan sebentar lagi udah nyampe pasar. Ya. Dalam perjalanan jauh saya mau pacenteng aus lagi. Aus lagi? Iya. Oh, mau ngopi lagi? Saya mau nyusu ini mah. Oh, mau nyusu. Nyusu apa nih? Kalau kopi mah takut diabetes. Susu yang digantung? Tahu. Oh, susu gantung. Iya, susu apa kali Ya udah pahit? susu gantung nggak apa-apa. Susunya mana pahit? Ada duitnya nggak mau beli susunya? Ada, udah tenang. Ada, ya udah. Nah, ini. Oh, lu ada. Oh, mau dikasih tuh sama si Doli tuh. Buat nyusu gantung. Oh, iya. Ada. Ini si Doli apa Iya. dalam amat? Kata gua mah ada kalian jaga. Ada Ya, nggak? Nya, ya. Iya. Saya izin sama pacenteng. Ya udah, Mau hati-hati nyusu, ya. Ya udah, hati-hati. Kalau ada apa-apa gedik bumi aja 3 kali. Gedik bumi ya. Nah. Saya mentek kesakitan. Ya, Nya, ya. Ya udah, Saya hati-hati izin ya. ya. Oh iya, Ceng. Iya. Aduh, udah. Hai, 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 hai. Ini orang yang tadi ya? Iya, yang tadi nih. Udah nggak apa-apa dia mah. Ah, ini bukan. Alah. Aduh, jatuh. Aduh, sedih amat. Nangis loh. Minggir. Ay, jadi gantung. Aduh. Tambahin kayaknya nih. Woi, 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 woi. Buset, gue jadi pampir. Aduh, Hai. Aduh, pipinya kok pada menor sih itu, tabokin. Aduh. Hai. Belum nanya. Bang Farid. Tenang nih. Malam mingguan mah jadi. Woi. Siapa, dari mana, mau kemana? Ji, kok saya jawab Gigi? Kan lu pembantu gua. Aduh. Stop. Gua nanya sama majikan, bukan nanya sama anjing helder. Dirimu yang ditanya. Oh, diriku. Iya. Ya, ada apa, Bapak Gondrong? Dari mana mau kemana? Saya dari rumah mau ke pasar. Oh, dari rumah mau ke pasar? Iya. Udah pasti bawa uang. Atuh bawa mau belanja. Nah, di sini. Kan orang kokai. Tuh kata si Doli orang kokai. Apa sih kokai, Doli? Hei. Orang kaya. Jangan berunding. Ya. Boleh lewat tapi uang tinggal. Ih, kalau ditinggal entah saya belanja pakai apa? Oh, tidak mau tahu. Alah. Yang jelas yang namanya simpang perapatan, di mana manusia sekelebat lewat, uangnya tinggal. Hah? Kenapa? Hei. Ketawa. Jangan ketawa. Itu bapak. Kalau orang ngomong diketawain, kata dia mau pacarnya kali. Aduh bapak, bapak. Aduh abang coba, hah begitu doang. Mana habis makan jengkol tadi. Jagoan. Oh, ada jagoan. Hah. Ada jagoan. Hah, udah besok saya mau. Hah, begitu ya. Jangan banyak omong. Terus mau apa? Gua robek ukurannya bacot lu. Hah? Lu serahin lu punya uang. Jangan, tuh saya belanja pakai apa? Jangan. Jangan, Bang. Ya, Bang. Ada di mana nasib malam di badan saya? Kue bolu kue rengginang, roti-roti dalam ketampan. Dari dulu sudah dibilang, Kumpul sekilas kereta jalan. Saya lah tunggu sampailah kapan. Air matanya toh di jalan. Sudah gua katakan, andai kata di hari lu kasih uang, nggak bakal lu gua seksa. Bang, Kenapa? ampuni saya bang. Dari tadi lu cerai. Oh, nggak mungkin nasib lu seperti ini. Ya lama. Ampuni saya bang. Duit saya udah diambil sama abang. Bukannya kain biru-biru, bukannya kain Tolong Doni. kembang melati jatuh di tanah. Aduh. Biru bukannya kain. Ampun bang. Ampun bang, Ampun bang. Ampun. Bang ini mama. Ampun bang. Bukannya Mama. Ampun. Mami. Ampun bang. Ampun bang. Ampun. Jangan, jangan bang. Ampun bang, ampun kami bang. Layang-layang. Ampun bang. Bang, ampun bang. Mama. Bang, bang jangan bang, ampun bang. Ampun, ampun. Jatuh di kursi, digambar wayang. Ampun bang. Jatuh di kongsi. Aduh sayang, digambar wayang. Doli, sini Doli. Doli, centeng, tolongin saya centeng. Eh. Aduh. Ah. Centeng, si Doli nih Kenapa si Doli? nggak bisa ngebantu saya. Itu dia giginya kenapa? Udah nyonya, tunggu di belakang. Nyambat apa? Hah? Ini siapa berdua? Ini centeng saya berdua. Pakai nyambat lu tukang goong. Ih, tukang goong. Ya dah. Udah nyah, tunggu di belakang. Ya udah. Ini urusan saya sama centeng. Hah? Ini siapa nih anak mukanya kayak kupu-kupu? Wah, galak juga nih anak. Tentang main di rumah saudaranya galak nih anak. Weh, jangan PA punya orang. Ih. Ini sewa habis doang 2,5 juta. Terus ya, lenong 13 juta dipotong. Iya, aja. Eh sobat, Kenapa? kenapa lu berani ngeganggu gua punya perbuatan? Oh, lu belum tahu. Iya. Orang yang lu banting, yang lu siksa itu adalah gua punya majikan, lu tahu. Oh, Kenapa lu ketawa? Dia punya majikan, dia bilang. Gua aturan ngebunuh 3 orang jadi 5 orang, lu tahu? Kenapa? Hah? Lebih baik lu tinggalin lu punya majikan. Siapa gua tinggalin punya majikan? Lu? Gua. Iya. Ini hari jangan kata lagi 30 meter jauhnya, lu tahu. Selangkah gua nggak bakal mundur. Hai, Kenapa? siapa lu punya nama? Oh gua, si Ramdhani asli Serang Banten yang gak ada duanya lu tahu. Oh, Ramdhani duduk menjadi seorang keamanan. Betul. Gua kirain tukang remote nih anak. Suwe. Jadah. Kata gua pengecer berdua. Oh. Ngecer. Tukang remote. Kata dia mau gua bandar pakong kali. Orang lagi pakai ngengkok nih anak. Ramdhani duduk menjadi seorang keamanan. Betul. Mundur 200 pal kalau besok lu ngeliat matahari. Kalau ini hari gua mundur, mau ditaruh di mana muka gua? Oh. Gua kerja udah belasan tahun sama juragan gua, lu tahu. Andai kata lu mundur lu merasa malu. Betul. Karena lu dapat gaji. Nah, itu betul. Kenapa? Hari bukannya malaikat yang bakal nyambut. Iya. Si muka gua. Sayang disayang, dicerai tentang adanya. Pagi lulus si padi maya. Sayang disayang, dicerai tentang adanya. Sedang diturut, sedang disayang, sayang. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Jalilah jali ini lagunya, sayang. Jali jali ini lagunya. Matanya jeli apa maunya? Kue bolu kue rengginang. Sayang disayang, roti roti dalam utama. Kue bolu kue rengginang. Sayang disayang, roti roti dalam utama. Darilah dulu sudah dibilang, sayang. Dari dulu sudah dibilang, setengah hati si buat apa? Jalilah jali siapa ini lagunya, sayang. Jali jali siapa ini lagunya, matanya jeli apa maunya? Panjer mau duluan 300. Siapa? Iya. Salah. Kan gua mau nggak dipanjerin. Lu kagak mau horor. Hei, kenapa? Ramdhani. Mm-mm. Nama lu barusan. Betul. Minggir Ramdhani. Siapa minggir? Loh, Oh, gua minggir. berdua no. Sama siapa? Oh, no siapa tukang galang? Ini temen gua. Iya. Nama si Sarbini siapa nih nama lu? Iya. Sarnata sama RT Jebok. Lebih baik lu bertiga yang mundur. Tinggalin gua punya majikan. Gua disuruh mundur. Betul. Hah. Dikit amat nih ketawanya. Lu punya ilmu apa? Gua? Mundur. Gua punya ilmu ngilang. Hah? Ilmu ngilang gua. Kalau hari apa? Kalau ditagih arisan gua hilang. Kalau bang yayasan datang gua hilang. Kenapa? Lu jangan banyak cerita, lu jangan banyak ngomong. Ini bukan wayang kulit. Mendingan lu yang mundur. Lu nyuruh gua mundur. Mundur. Kagak bisa. Gua. Ini lagunya sayang. Iya. Ayo. Ayo. Lawan, lawan, lawan. Di sini kalau mau ngeliat manusia lawan anjing. Dulu apa? Iya, tar dulu. Iya. Dulu apa? Saya ancang-ancang dulu. Ayo, lu jurus bakot, ayo. Ayo. Jadi lu pengen kering? Iya. Oke. Betul. Nggak sangka nih anak. Berantem minta duit. Ayo. Lawan. Wah, iya benar ya. Apa dia? Yeah. Waduh, iya benar. Lawan dah kalau panjar gedean mah lawan. Panjar kan gedean lu. Ayo lawan. Nah, ayo, lawan. Ayo, lawan. Awas. Biarin dia mau mati juga. Los. Los. Lu kalah lu. Ini anak mati sama lagunya ya anak. Waduh. Gue baru ini ngeliat monyet giginya tonggar. Minggir. Siapa minggir? Lu semua bertiga. Mendingan lu bertiga tinggalin tempat ini. Udah gua katakan, jangan lagi banyak, sedikit gua kagak bakal. Oh, apalagi gua. Gua tetap ngebelain majikan gua ini. Jadi lu berkeras. Betul. Sayang di sayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Tidak disayang, siang malam terbayang-bayang. Tuh, kumis lu celopot. Orangnya mah gede hati pengen ikut. Kata gue jangan. Kata gua kerja aja diikut manjak nih anak. Iya. Biar begitu gak bayarin 70 tuh anak. Mana baju nyewa di gua lah gitu. Durhaka lu Jaya, durhaka. Siapa si Jaya? Si Bengkok. Ya. Si Jaya. Jai, jangan diapa-apain, Jai. Di sini nih abang ketemu ade berantem. Ya, ngerebutin panjer. Jangan dipisahin, Cing. Ramdhani. Kenapa? Berangkat lu. Temen lu udah gue jatuhin. Tetep ini hari gue tetep ngebelain majikan gue. Udah gue kata tangan gue tangan panas. Apalagi gue. Jiwa gue bukan jiwa tempe lu tau. Oh jadi begitu? Nih jiwa gue juga bukan jiwa tahu yang lu bejek jadi remeh. Kenapa? Gue tetep berkeras. Saya disayang, sumur mati saya tutupi. Angin pada disawer begitu? Pungutin. Itu dari Mandor Toge. Mandor Toge. Mandor Toge. Tuh. Kata dia mau gue istipalan kali disawer begitu. Jangan ngomong. Bamparin. Tuh, terus katanya. Terus, tuh. Macam lagunya sini anak nih. Gue bukan apa-apa. Pungutin tuh, pungutin. Rumahnya sewetin amat lu. Uang basah bagi dua sama gua. Iya. Gue bukan apa-apa, takut giginya nancep. Kayak gue habis nyorong toa musola dikit-dikit. Ayo dong. Hadapin, Bang. Biar rajin, Pak, lu panjang udah gede dong. Hai. Masih sanggup lu? Sanggup, Bang. Lu tarik napas yang sedalam-dalamnya. Nggak bisa. Karena nih hari bakal gua uji. Boleh anak buah gua lu jatuhin tapi si bongkar. Ntar dulu. Sanggup lu? Sanggup, Bang. Oh. Sanggup saya. Masih percaya diri? Percaya. Sayang disayang, tadi cerai bangkai adanya. Pagi lulus si padi ayah. Sayang disayang, tadi cerai bangkai adanya. Sedang diturut, sedang disayang, sayang. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Jali-jali ini akunya, sayang. Jali-jali ini akunya. Matanya jeli apa maunya? Satu dua si kuda lari. Sayang disayang, tidak sama kuda yang berlari. Satu dua si kuda lari. Sayang disayang, tidak sama kuda yang berlari. Satu dua gampang dicari, sayang. Satu dua gampang dicari. Tidaklah sama abang seorang. Jalilah jali siapa ini lagunya, sayang. Jali jali. Kaburnya kabur. Iya. Gue yang berantem lain-lain kan dalam. Atau emang tugasnya? Iya. Ini sekarang begini aja nya. Biarin harta mah diambil. Jadi duit nggak ada duit. Nggak ada. Yang penting mah nyonya selamat. Ada buka masa selamat itu 7 juta semiliar. Wah ilah orang buta. Tauan. Ya. Udah sekarang mah begini aja. Duit gampang dicari, yang penting nyonya selamat. Oh, yaudah, kita sekarang pulang. Ayo pulang aja deh nyonya. Ayo. Ayo, Tek.